Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, pamene timabwera ndi Amalawi osiyanasiyana amene amafuna kuyika maganizo awo pa nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo, pamene pa Chingerezi timati politics, good governance and the rule of law. Ndiye lero tabweranso ndi supporter wina wa chipani cha Malawi Congress Party amene akulankhula momenyetsa nkhwangwa pamwala kuti a Chilima ndi chipani chawo cha utm ayiwale zokuti mcp iwapangira kampeni mu chaka cha 2025. Iwo akunena izi chifukwa chokuti akuti chipani cha Malawi Congress Party chakhala chili kunja kwa boma kwa zaka zochulukirapo ndipo sizingatheke kuti after 5 years angotenga mphamvu zimenezi nkumpatsa wina wake amene wangobwera kumene. Ndiye tiyeni tikhale limodzi kuti timve mfundo za mkulu ameneyi amene akuyika maganizo ake pa utsogoleri wa Tonse Alliance kapena kuti mgwirizano pakati pa atsogoleri a Tonse Alliance pamene dziko la Malawi likukonzekera chisankho cha 2025. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti nanunso kumapeto a audio imeneyi mutha kuika maganizo anu kuti kodi zimene akamba mkulu ameneyi izi ndi zanzeru kapena inuyo simukugwirizana nazo, kuti mukutsutsana nazo pena pake, ndipo mutiuza kuti chifukwa chani chimene inuyo mukugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo. Tiyeni tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox. Mwina kuti ndifotokoze momveka bwino, ndale ya zipani zasiyana za independent, chifukwa zipani zimakhala ndi constitution imene gulu lonse limatengapo gawo popereka maganizo awoyendetsera chipani chawocho pa ndale ngakhale pa bungwe, ndipo zochitika zawo zonse zimakhazikika mu constitution. Milandu ikabuka imaweruza ni constitution. Oona ofuna kuthandizani ngakhale ku khoti amaona constitution ya gulu lanulo. Ndiye ngati muli kutuluka kunja kwa constitution numakambirana zina nikumadalira zimenezozo mpaka makavutitsa anthu amene oti ali msystem ya constitution, mukungodzivuta. Olo mutakhala anzeru bwanji ndi wanji, upusako ndiye kumeneko. Tsopano if you are not based on the constitution, numakamba nkhani ya Chakwera ndi achilima ya mgwirizano, baba, imeneyo ndiye mwagwanayo kwambiri. Msatukwanenso munthu wina aliyense ngati wina kokulakwirani, mungodzitukwana inuyo, chifukwa chonena kuti mmadalira madzamphutsi komanso mulibe zeru pandale, simuganiza. Zikuonetsa kuti mgwirizano umenewo inuyo mukuona ngati mgwirizano, Achakwerani amene adapambana kwambiri, adalandira ulemu chifukwa cha Achilima. Anthu mwangokhala osava, mwangokhala osava, ndiponso palibe chimene chingakhale ndi mgwirizano. Anthu ngati inu amene mudayamba ngakhale koyambirira komwe manyozana Achakwera kufika pano, tikudziwa kuti ngakhale chipani cha Congress chitapusa nupereka mpando kwa Achilima, ndiye kuti Malawi Congress Party tiyiwale muja idakhaulira DP, idakhaulira UDF ku DPP. Tsono amene aja kuti sankadziwa kuti ngotukwanana, kuti akaukirana, nchifukwa amapatsana mpando umene uja. Adachokera mchipani chimodzi, adapusitsana mchipani chimodzi. Nanji inu chitoonetseratu nkoyambirira komwe ndina amwano, ndani angavomere? Komanso kodi nzoona? Inu mziganiza nokha, mukafunda mbulengete mwanu, mukakhala panokha, nzeru zanuzo. Malawi Congress Party yakhala ikuvuta kwambiri kuti iluze, amakhala kuti ati ayibera. Masankho amene adafufutidwa, UTM, tikuze chilungamo, sidapeze 1 million UTM ayi. Masankho adakuwuzana china bendulo kuti mavoti omalizira Achakwera ochoka ku magawo a Dedza, Lilongwe ndi Dowa ndi constituency imodzi ku Mchinji adakwana 1.5 million, nkuigawa 500 500. Ndiye nkomati Achilima adapeza 1 million, muchotsepo 500 kwa 500 votes yathu ya Malawi Congress Party, muyike pambali apo, ndiyo adapeza 500. Chimene muvutitsira nchiyani 500 iyo, eh? Nchifukwa mukanika misonkhano yomwe mufuna, mudziwa kuti mulibe anthu pa ground inuyo. Ndiye mafuna tikubapeni, tikutengeni, Congress izichite misonkhano, mpando nkukakupatsani. Zeru zanu zilipo pamenepo? Mukadafuna tu mpando weniweni, bwezi inunso mukuthamangathamanga mbalimbalimu kuti tione kuti mphamvu zanu nzotani, osati anthu amalawi amafuna Chilima. Amafuna Chilima wa mtundu wanji? Mavuto adatsogola nga Chilima a 2019 oberedwawo, ngakhale achilungamo adatsogola ndiye, eh? Si miracle money ijamapangana m'matchalichi kuti ayi, miracle money, lero mulemera, ayi, si zimenezo ayi. Mulungu amati udzadya thukuta lako. Tathamangani, thamangani pa ground, anthu muwapeza. Koma zoti zilimbana Congress yoti ili constitution yake, simudamverepo zoti convention yakumana ya Congress yasintha president kapena yakana president wina nakana Chilima, ayi, sadakambiranepo ngakhale pang'ono. Nkhani ije idali yonena kuti Amene ayimire 2025, 2020, 2020 kufika 2025, alowenga chimene kuli chalu kuti aluwa ngokulemekezani. Koma anthu aliyense amachita kuti Achakwera sakuyenera kukhala pambuyo pa Achilima ayi. Achilima adathandizika koopsa ndi Achakwera, chifukwa Achilima tikadati tipange alliance, Congress ipange alliance ndi ena, kapena upanga kani wa UDF, kani upanga ndiye mujadapangira olo mujadali imene mujamwe idakayima pamene pajapo mmene idalili kuti nkhanija yatha ku khoti, kenako tikayime mujadalili muja na Joyce Banda na Khumbo Kachali ndi ena aja onse aja amene adayimira direct kubwera mCongress, chifukwa ena mudangotibweretsanso mavuto okhaokha. Akamudzi Chiwamba adabwera ndi inu, sadabwere paokha. Wa Ford adabwera ndi inu atu ya UTM, sadabwere paokha direct ku MCP kulibe. Sono zimene manamiza mdanena kuti inu mkhale mphamvu mpambane chipani chakalekale choti chokhazikaso ukhazika kumeneko nkumati nchakale, koma cha gulu lambiri choti Malawi yonse ino, ngakhale chipani cho amati cholamulacho cha DPP sichidawine pomwe chilungamo ayi, adabera. Inunso mukudziwa president adali pa ichiniye pa ichini imene popo ndiyo 2019 Malawi Congress Party imapambana, idapambana pa yokha nchifukwa kadabwera Tipex kufufuta, samafufuta mavoti a UTM, sizingatheke. Ilekeni nkhani, tamsiyirani Chilima, tione achite basi, tione akuchiteni. Pitani kwa iyeyo nkamuuze konse ngati muli mmilandu kolowa, kaya muli constitution yanu yoti yonena kuti nthawi zonse mzira ndi amipando yaulere, pitani kakumaneni umene kupitani ku court nkanena kuti ayi, idagwizana ni awa kuti akatipatsa mpando, ndiye sadatipatse mpando. Koma kampeni akuchita okha Malawi Congress Party yokonzeka 2025. Ku UTM mumakonda kudalira munthu mmodzi, ndiye uliro wonseku mulukhuza maliro onena kuti kodi tsano mponda mtunda wanji poti Achilima mwina sapitiriza ndale, mwina sapitiriza ndale, osati chifukwa cha Congress yayi, koma chifukwa cha mmene walili vadyapo kaye zaka 10 mu ofesi ya president. Akadakhala kuti Malawi Congress Party awakana Achilima ku mgwirizano, Achilima sadakakhala vice president, adakagwera limodzi ndi Peter Mutharika onse, adakakhala olamulira zaka 5, zaka 5 basi, anathera limodzi onse. Ndipo ukana maferano Achilima tathokoza, adaganiza mozama kuti ah, tiye tiphatizane ndi Congress. Mudafanso mujadayambikira atanthambira adanyamuka wa Congress wa UTM ukakambirana ni wa Congress, osati Congress ita na UTM ayi. Vanthu Amalawi atafuna kuti mgwirizano, iwo adanyamuka nukafunsa Congress kuti mkhoza olola zimenezi, titani nkugwirizana. Kungobwera nthawi yomwe nkuyambopirikitsa onse amene adagwirizana Congress poyambirira kuti nkhale patsogolo ndinuyo. Kodi amatero? Amatero onse aja onse a John Chisi akhale ozerezeka, a Joyce Banda azerezeke. A Joyce Banda timanena kuti term yawo adali adakalibe. A Joyce Banda ngati president woyimira kuti wayimira dziko lino nkumsankha pa masankho, sa alibe mu record, mgazeti mulibe. Iwo baja ali zaka 10 zotakhoza olamulira dziko lino la Malawi, ali mwayi wokhala zaka 10 olamulira, chifukwa zija zadangomaliza za Bingu wa Mutharika zaka 2. By constitution imanena kuti akangomaliza za mzakeyo, iyeyo sawerengeredwa ngati wakhala president kuti wayambako term yake ayi, wangotsiriza za mzakezo. Ndi a Joyce Banda aini mwayi wonse zoti mpaka mzachita chipongwe, azikhala ngati iwo dothi kwa inuyo kwa UTM kuti sangakhale president, sangakhale running mate wache wache iyayi. Koma ngati iwo adaona kuti sangakhale running mate chifukwa adakhalapo president wolandira, kuti tsopano apitiriza atsize term, akuyenera kukhala president ndi amene aja akukhala akudziwa ulemu kwambiri ndiponso amene amadziwa malamulo. Inu mukuadutsa. Malawi Congress Party sidasenene nanu mgwirizano wina uliwonse, sizinga kulibe, chifukwa tikati mgwirizano mati chipani national executive committee ikumane national executive inayo, akambirane, ichoke apa, ifike apa, ifike apa, ifike apa, basi, ndiko mgwirizano amaterotu. One kuti mfuno masindana maudindo moti nzona Malawi Congress Party ivutika zonsezi zaka zonse 25, basi tingotenga zaka 5 nkukupatsani ife nkuyambozunzikaso. Ah, manyaka.